Ok, on est parti. On est parti dans ce match. Marple Siro versus Ronflex. Ça vient reporter un score, mon Ziway. Combien? T'es chaud, t'es chaud. Tu vas être contre cassette après. On va voir. Qu'est-ce que je lance? Je vais lancer Luxo Automne. T'as joué où là? Ok, on est parti. Ronflex contre Marple. Ok, Marple déjà. Voilà, les petits matchs sur la plateforme, ça va mettre en situation pour prendre la stock. Ok, on est petit Jolt. Malheureusement, ça va lâcher sur ce forwarder. On est off stage. On est de ce backer de justesse. Oh, la petite troll pour revenir sur le terrain côté Ronflex. On va manger sa vie et prendre le premier kill côté Marple. Très bien vu. Ok. Ok. Allez, petite dash attaque. Petit forwarder. Voilà, on est de dos pour essayer de caler un back air. On a toujours cette avance. Cette énorme avance côté Marple. Ouh, le F-Tilt qui va mettre Pikachu dans une mauvaise position. Voilà, on dash in air, retreat, Tom Tilt pour mettre en l'air. On s'envole avec un très bon avantage côté Marple. J'ai petit forwarder. Neutral Beam malheureusement, voilà, on va pas venir ce landing côté Ronflex. Là il va falloir prendre la stock côté du joueur de Pikachu parce qu'on a l'avance de Marple qui se creuse et les kill % qui montent aussi pour Ronflex. Car ça s'échange du hit, hein. Là c'est du neutral simple, c'est du one hit et ça reprend. Ok, petit back air. Ouais, Luxo Automne. Et ça perd sa stock. Voilà. Ronflex qui prend enfin la stock. Allez, les bridges. Back air, back air. Back air. Ah, on a raté le dernier back air malheureusement. Ah, et on va se SD côté Marple. Et ça remet les scores à 0. Petite haute de la part de Ronflex. Est-ce que cette erreur va vraiment coûter très cher à Marple? Ça, on verra à la fin du match. En attendant, voilà, ça va avoir un gameplay très passif côté Ronflex. Voilà, on reprend le lead sur cette erreur. Ça vite le nerf. Et malheureusement, voilà, le problème de Riley, c'est que c'est un personnage assez imposant, assez conséquent. Et tous les personnages rapides avec des box qui peuvent balancer dans tous les sens. Là, le personnage a du mal. Oh, ça vient chercher le saut là-dessus. Là, on va recover côté Ronflex. On évite le back air. La game est assez even hein, pour le moment. On a néanmoins un Marple qui est plus solide sur la couverture de zone que son acolyte Ronflex qui là en ledge trap spam juste les smash en espérant que ça touche. Ok, petit down tilt. PR ça évite. La dash attack qui ne va pas toucher. Ok, petit back air. Oh, est-ce que ça tue? Ça ne tuera pas malheureusement. C'était tendu et c'était pas loin. Est-ce que la grâce des dieux vont sauver Marple sur ce set? Ouh, on a évité de justesse le down smash, on était mal passé côté Ronflex. Ah, on a voulu up smash, on a raté. Une tryhard qui va mettre dehors. Voilà, on va garder le ledge. Voilà, la side B en sous le get normal, il n'en est rien. Malheureusement, on a trip sur ce T-Jolt. Très bien DI de la part du joueur de Ridley. Va-t-on réussir à trouver le stage? On trouve le stage, on met le F-Tilt pour pousser le Pikachu. On shield, pas de punish. Oh, c'est terrible, ça s'échange des coups. Spot dodge hit. Il en est rien. Oh là là, on rate l'edge guard, on va empêcher de toucher le back air. Oh là, ça aurait pu être très lourdement puni de la part de Marple. Ok, le F-Tilt qui est sour spot, malheureusement ça va toujours pas tuer. Ça mange le nerf sour spot encore, on tue toujours pas. Mais on garde le terrain côté Marple. Ah là, le F-Tilt sweet spot qui va venir tuer le Pikachu. 1-0 pour Marple. Vous avez des scores report peut-être. C'est toi. Non, on s'en bat les couilles. Et c'est tout. T'as un score à report ou pas? Non, ok, ça marche.
Non, c'est où que ça va tourner. Ouais. Cassette, Xiwei. Ici, sur ce setup là. Sur le setup ici. Et on va se taper après, je pense. Bah non, du coup. Voilà, il y a pas de setup de dispo là. Non, c'est bon, Automne c'est plus. Ouais, je pense qu'on se tape ensemble, ouais. Ouais. Ok, on est reparti sur ce match. Sur ce match avec Marple qui prend la première stock assez rapidement, moins d'une minute quand même, pour noter. Hop là, petit forwarder, on va chercher le grab. Oh là là, on est réveillé côté Marple, on va mettre sur la plateforme. On va shielder ce nerf contre ce forwarder. Voilà, on va mettre un arsenal de coups sur le shield, côté ronflex. Comme se refaire. Voilà, on met le genre de Ridley, voilà, on va extend, il n'y a pas vraiment matière à extendre là côté ronflex. Ok, petit forward smash. Oh, le fer qui vient toucher du bout et prendre cette stock à Marple. Malheureusement, voilà, Marple a déjà une bonne petite avance à 66%. C'est pas rien du tout. Ok, Dante qui trip, mais on va pas réagir là-dessus, c'est dommage. Ah ouais, d'accord, je savais même pas ça toucher. Ok. Forward smash, voilà, on met des jolts. Ok, Nero top shield. On va sauter pour éviter les boules de feu. Cette recovery qui aurait pu être punir très fortement de la part de Marple. Et là voilà, on va mettre un arsenal de hitbox pour essayer de toucher Marple. Et oui, malheureusement on a laissé un spot libre pour Ridley pour recover, on va éviter les forward smash. Pas de réaction, pas de punish de la part de Marple. Mais c'est compliqué de punir à long range ce forward smash. Ouais. T'es solide, très bien. Non, pas de personnage. Il y a un setup de dispo. Parce que je lance Ravko Xené. Ok, Ronflex à sa dernière stock. Petit forwarder, est-ce que ça va prendre la stock en revenge kill? Non, pas de down B, Marple va cover tranquillement, on va éviter ce forwarder de justesse. On va pas aller trouver le grab. Ravko contre Xené. Ok, back air. Ça va éviter le forward smash, voilà le F-tilt sweet spot qui va punir ce commit. Ok, on évite, tout doucement, on évite. Bounce throw, faire, ça fait rien du tout. Ah, c'est dommage, on avait la position, on vient punir avec la dash attack. C'est dommage hein, parce que vraiment ça se positionne pas toujours très bien à côté des deux joueurs, mais bon, pas trop leur en vouloir. Ok, le nerf. L'attaque est sur la plateforme, on n'est pas passé loin de prendre le kill côté Marple. Ah là là, le up qui va venir titiller le Ridley. Est-ce que ça va down B? Il n'y a pas de down B. On va mettre hitbox hein, côté Ronflex. Hein. Oh là là, il veut tuer. Hein. On est vraiment à la stock hein, avec des pourcentages très even. Oh le FT server spot, beaucoup trop d'FT server spot côté Marple. Et on va peut-être le regretter parce que là on n'était vraiment pas dans une bonne position. On va venir tech. On va rater l'haricot, c'est dommage. Et 2-0 pour Marple. C'est dommage. On va venir perdre ce match sur une pauvre SD. Bien joué de la part de Marple qui aura su rester solide